Bọn to tự tiết chạp sự côn thế. Chịm riêng xu lục rú, tu miền rương khá kỳ là bay dàng ná. Nhóm nâu tài xin áp thố nâng bọn to ảnh vọt chín nịch. Nơi cách bọt để bắt tiếng lái rồi bỏ lục rú, bàn thlop bầm phlứ, rùa bật thố bật. Mình mến chỉ thố rồi bỏ lục rú tề. Tại tôi tự vĩnh miền tài lục rú mà nẹ cốt đai bọn hai anh phlâu đã trầm trâu bầm phốt xâm rạp mạng nô tiếng lái đai miền ô bạc đi sai nâng thua. Nông vùng rồi chó. Nhóm cư nẹ đại thlop sơ xế xa rập hiếp ca vì thường ngày tì đập bấy khai mẹ cả ra chân em bì bòn đập bấy đại lục rú lai chân lai xùm nua thường ngày sốc ca đại ca nốc nhóm ban sơ xế thá COVID rốt xì khát đây mình chơi hào ôn nô ấy bật vùng cơ chọ màu vĩnh bà nhà hà mình ọt tế lục rú nâu tài miền tái nhóm rõ hạ đăng ពេលខ្លួននិយាយខុសធ្វើខុសម្ដងម្ដងគឺរលឹកដឹងលឿនដោយខ្លួនឯងហើយមិនបន្តធ្វើខុសនឹងទៀតទេទាំងនេះជាសារមួយបានបញ្ជាក់ថាខ្ញុំពិតជាយល់ពីអត្តន័យរបស់ព្រះធម៌បានច្រើនមែនហើយរាល់ពាក្យសម្ដីកាយវិការផ្សេងស្ថិតក្នុងការប្រុងប្រយ័ត្នជានិច្ចហើយលទ្ធផលដែលខ្ញុំទទួលបានគឺការរាប់អានពីមិត្តរួមការងារពីអ្នកភូមិនិងអ្នកដែលស្គាល់ទាំងឡាយ ខ្ញុំនៅតែអរគុណលោកគ្រូជានិច្ចសប្តាហ៍នេះខ្ញុំមិនបន្តសែនចិនសែនជំនាញផ្ទះអីទៀតហើយខ្សែក្រហមក៏មិនមានជាប់ដៃដែរខ្ញុំនឹងបន្តធ្វើឡតទៅទៀតសូមអរគុណលោកគ្រូបាទសាធុសាធុអរគុណណ៎នឹងឯងនឹងពិតជាភាសារបស់អ្នកបានស្ដាប់មែននឹងឯងខ្ញុំ មិនមានអីពិសេសដែរបើអត់មានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេនោះអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយហ្នឹងគឺមានព្រះធម៌របស់ព្រះអង្គជាមូលដ្ឋានបើដូច្នោះទេខ្ញុំអត់ចេះអីទេពីក្មេងអត់ចេះនិយាយបើថាលេងជាមួយគេគេមាត់ធំតន្តិខ្ញុំទាំងនិយាយកាត់ទេអត់ប៉ុន្តែអ្នកទាំងឡាយ មានការជឿជាក់ចោះថាបើដាក់ចិត្តដោយល្អរៀនធម៌ព្រះអង្គហើយពិតជាឆ្លាតក្នុងការវិនិច្ឆ័យដោះស្រាយរឿងតខ្លួនខ្ញុំមិនសំដៅឆ្លាតទៅយកឈ្នះនរណានោះទេគឺនឹងឆ្លាតដោះស្រាយបញ្ហារឿងតខ្លួននឹងតែម្ដង Vulnerable សំណាង លោកគ្រូអាត្មាសុំសួរមួយថាឧទាហរណ៍ថាចៅ មកលួចក្នុងផ្ទះរបស់យើងហើយយើងក៏ការពាររបស់យើងហើយចោលនោះវ័យយើងហើយយើងក៏បានវាយទៅវិញហើយស្លាប់តើមានទោសដែរឬទេយើងត្រូវសិក្សាពីខណៈចិត្តបសិនបើមានពេលខ្លះបតៃបតបប្រតិការពារខ្លួន ហើយវាជ្រុលជ្រុលរហូតដល់ស្លាប់បើគិតទៅតាមកម្មបទវាមិនមែនជាបាណាទេបាទទេតែការភ័យស្លន់ស្លោឲ្យរួចពីអកុសលនោះវាមិនមាននេះបើទោះជាយើងមិនតចោលសោះហើយចោលគម្រាមរហូតដល់សម្លាប់យើងហើយថាយើងអត់បាបសោះសិក្សាអភិធម្មបណ្ដឹងថាតើចិត្តពេលនោះពេលភ័យពេលតពេលស្លន់នោះជាចិត្តអីយ៉ាងហើយបានជាការសិក្សាអភិធម្មនៅតែមានសារៈសំខាន់ វិជាកញ្ចក់ឆ្លោះឲ្យដឹងថាចិត្តនោះជាខណៈចិត្តអវ័យប៉ុន្តែដូចនិយាយចឹងថាបើពេលបតៃបតបគឺមានដំបងគឺមានកំបិតយើងក៏យកដំបងយកអីដើម្បីទប់ទល់ការពារខ្លួនអីចឹងទៅគឺថាវ័យមិនក៏ប៉ុន្តែមិនវ័យឲ្យស្លាប់ទេវ័យដើម្បីដោះខ្លួនមិនបំណងឲ្យស្លាប់ទេគ្រាន់តែការពារខ្លួនប៉ុន្តែដាក់ទៅចំកន្លែងទៅបដាយ គិតតាមចេតនាមិនមែនជាការសម្លាប់ទេអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែចោលក៏ដោយឲ្យតែយើងមានចេតនាសម្លាប់នៅតែជាការសម្លាប់យើងមិនយើងលំបាកនឹងវិនិច្ឆ័យគណៈចិត្តបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ជំនួសសម័យខ្លួនណាដោយដែលព្រះដែលមានពភៈត្រេះថាសទ្ធិអសទ្ធិបច្ចតាំងបរិសុទ្ធមិនបរិសុទ្ធអាស្រ័យលើម្នាក់ម្នាក់នានយោអញ្ញងវិសោតយេមិនអាចនរណា ពួកឯងនរណាម្នាក់បរិសុទ្ធបានទេអញ្ចឹងណា
chẳng vì mình men rồi can để to đây chỉ mũi cháo sắt để cháo slap đi hay có mình men rồi tuyệt vời ở cháo slap nó sắt để chọn sầm lạp đi vật tôi vật top kia tôi bọc kia cho lắm thật lẽ cái lớp tem nó ngọt bạt tới cháo còn thế men chết tận nào ở slap đi có đó là vô mà rui khuôn sân rồi trôm khuôn nó vẫn đang với men chỉ chết tận nào sầm lạp đi ai ở chưa có sol mình nghĩ có sol cao đi ruột cầm bông tại miền tây à cái nạn miền tây nó cứ cho tu sửa môi lịch này nè nghe chữ bà từ bán cứ sạch sàng bò ra mặt tức chữ bà mòn lại nè chạy mông cặp để chấm riệp số với được con mà cha cổ nhóm hộp của con mà cha hai nhóm đã bạc lô nhóm ọt sâu chạy thật là môi nâng vào song ổng nốt tại nhóm chạy thật là chìm bốt bóng chạy bố របស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ជាងតើខ្ញុំបាបឬអត់នឹងអញ្ចឹងបានថាចង់ឲ្យតារៀនរៀនឲ្យឆ្លើយហ្មងហ្នឹងហើយឲ្យបាបមិនទៅបើយើងអត់ប្រមាទលោកផងវាក៏នឹងសូវជ្រះថ្លាតែជ្រះថ្លាដែរតាពាក្យថាមិនសូវជ្រះថ្លាមានន័យថានៅជ្រះថ្លាដែរអត់ដែរបានជាដាក់នឹងមិនមើលងាយមិន ទៅជាចិត្តទ្រឹស្មោអីទេហ្នឹងហើយហើយបើគោរពទួងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៀតអាហ្នឹងយើងជ្រះថ្លាចំពោះព្រះសង្ឃសាវកហើយបើយើងលើកចិត្តឲ្យផុតពីបុគ្គលដែលជាភិក្ខុសាមណេរនឹងទៀតយើងជ្រះថ្លាថាយើងឧទ្ទិសចំពោះសង្ឃក្នុងសាសនាទៅទៀតរឹតតែល្អអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបាន យ៉ាងណាខ្ញុំនៅតែរិះគន់ឬក៏មិនឬក៏ឲ្យអនុសាសន៍ថារៀនដាក់ពេលខ្លះរៀនល្អពីព្រោះយើងចំណាយពេលច្រើនណាសម្រាប់ដឹងរឿងដឹងរ៉ាវច្រើនយើងគួរដាក់ពេលមកដឹងចិត្តខ្លួនយើងម្ដងរៀនទៅបានដឹងអញ្ចឹងណាកុំគិតថារៀនប្រធានរៀនដើម្បីអីក្រៅពីរៀនដើម្បីដឹងចិត្តខ្លួនយើងរៀបចំចិត្តខ្លួនយើង រិនចាន់ជាបឋមសូមនមស្ការគុណកើទាំង 3 บรอเมื่อให้ปึดจะจะแท้นึ่งเป็นจัดคลังนะลูกครูรู้ลูกครูเมียนพร้อมปัญญลพองปึดจะงี้สรุลสดับให้ไทม์ถึงยลจะบ้าไทม์ติดพองโดยฉะนั้นขยมโซมออยลูกครูทเวอร์วิดีโอแบบนั่งบนต่อติดรู้ขยมอ่านประตรายบิดดอกให้นึ่งไทม์มันยลก็ชุบอ่านติด តែបើមានលោកគ្រូអានហើយពន្យល់ថែមទៀតវាពិតជាងាយស្រួលដល់ខ្ញុំព្រមទាំងបងប្អូនដតីទៀតណាស់សូមលោកគ្រូទទួលដោយក្តីអនុគ្រោះផងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមានសំណួរមួយសូមលោកគ្រូជួយសម្ដែងពីពុទ្ធានុសតិតើពុទ្ធានុសតិត្រូវរលឹកដល់គុណព្រះពុទ្ធអ្វីខ្លះខ្ញុំនៅដឹងពុំតាន់ច្បាស់ទេដោយសេចក្តីអនុគ្រោះផងបាទសាធុខ្ញុំ សូមទទួលនៅសំណូមពរនេះមកដាក់ក្នុងចិត្តហើយបើអាចលេខពេលធ្វើបានខ្ញុំនឹងធ្វើបាទហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏មានបំណងចង់ឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអារម្មណ៍ជាងដាក់ទៅលើបុគ្គលអញ្ចឹងណានៅពេលដែលខ្ញុំយក
ព្រះពុទ្ធដីកាមកអានចឹងទៅហើយពន្យល់តាមសេចក្តីនៃព្រះអតិកថាចឹងទៅខ្ញុំគិតថាអាចធ្វើឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងកាន់តែស្គាល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងច្រើនជាងមុនហ្នឹងហើយព្រោះបើមិនលើកពាក្យព្រះអង្គមកឲ្យបានញឹកញយញយទេហាក់ដូចជាយើងស្ពេចស្ពិលហើយជាប់នៅតែនឹងបុគ្គល ដោយខ្ញុំការទៅសហរដ្ឋអាមេរិកជួបអ៊ំប្រុសម្នាក់គាត់អ្នកសិក្សាច្រើនហើយកាលពីមុនគាត់ធ្លាប់ស្ដាប់លោកតាក្រមងុយអីអីនិយាយពីលបែងស្រីលបែងស្រាលបែងភ្នល់អីអីយំគាត់កោតគាត់កោតទេចាស់ពីមុនចេះបណ្ដៅណា នឹងអាលបែងវិញ្ញាណនឹងមានលបែងស្រីលបែងស្រាលបែងភ្នល់បាបប្រមិតស្អីស្អីនោះគូដល់គិតទៅចាស់ចាស់ប៉កែមែនគាត់គិតថាអានឹងវាជាគំនិតរបស់លោកតាក្រមងុយនឹងដល់ពេលគាត់ស្ដាប់ខ្ញុំកាលនឹងខ្ញុំនៅលោកគាត់ស្ដាប់ទៅបានដឹងថាអូអាបាយមុខ 4 ហ្នឹងគំនិតរបស់រិនចាន់ល្អហើយມັນទៅសម្រាប់តែខ្ញុំទេបើធម្មកថាទឹកដីទៀតក៏ដោយបើសិនអាចធ្វើអញ្ចឹងបានគឺថាយកពុទ្ធដីកាយកមកអញ្ចឹងកុំឲ្យអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងចេះតែយល់ច្រឡំថាអ្នកដែលយកពាក្យព្រះអង្គមកជួនកាលធ្វើដូចបោះខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាហ្នឹងសូម្បីតែរឿងអីភេពីរុស៊ីចូលគ្នាអីហ្នឹងឯងមានចចកហ្នឹងហ្នឹងព្រះអង្គអ្នកសំដែងតែប៉ុន្តែពេលយើងយកមកដាក់ ក្នុងរឿងសភើនិទានបុរាណខ្មែរទៅហាក់ដូចជារឿងនិទានធម្មតាតាមពិតព្រះអង្គនិយាយសោះរឿងចឹងចឹងវាបាត់អកម្មសិទ្ធិដើមរបស់ពុទ្ធចឹងយើងយកពាក្យរបស់ព្រះអង្គយកមកនិយាយឡើងវិញឲ្យដូចជានៅក្នុងព្រះតកថាដូចជាបុគ្គលបញ្ញត្តិដែលលោកថាទៅកប៣គោរពគ្រូឲ្យដូចទេវតាគោរពព្រះឥន្ទ ប៉ុន្តែມັນក៏បីគោរពគ្រូឲ្យលើបរតនត្រ័យទេគឺយកបរតនត្រ័យនឹងជាគោលធំជាងអញ្ចឹងណាអានឹងបានມັນវង្វេងបានມັນផ្្លាត់ហ្នឹងហើយມັນក៏លោចិត្តហើយចុងក្រោយហ្នឹងសួរពីពុទ្ធានុសតិថាតើរលឹកយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងរលឹកយ៉ាងម៉េចទៅបានហ្នឹងវាទាល់តែមាន កតាពីផ្សំរលឹកជាពុទ្ធានុសតិហ្នឹងគឺមែនតើរលឹកនៅធោបដិបត្តិរាល់ថ្ងៃហ្នឹងឯងឧទាហរណ៍ថាបដិបត្តិសតិប្រធានចុះចិត្តខឹងកើតឡើងក៏ដឹងថាអូចិត្តប្រកបដោយទោសៈខណ្ឌនឹកឃើញប៉ុណ្ណឹងដឹងថាណានអ្នកសំដែងណាគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឃើញទេ ចឹងធម៌មួយមួយដែលយើងរលឹកនឹងឈ្មោះថារលឹកពុទ្ធដែរដោយពាក្យក្នុងបេដកលេខ16ដែលខ្ញុំប្រហោះថ្ងៃមុននឹងបានព្រះអង្គផ្ដាំព្រះអនន្តអញ្ចឹងព្រះអនន្តកំពុងតែកណ្ដោយកណ្ដាយមុនពេលដែលព្រះអង្គបរិនិព្វាននឹងថាពីមុនព្រះអង្គនៅគង់សំដែងពធអីចឹងហើយបាត់ពីព្រះអង្គទៅបានណាជាគ្រូជាសាស្តាបោះយើងតទៅទៀតហើយបានព្រះអង្គថា មនេលណន្ទធូនាក្តីវិន័យណាក្តីដែលតថាគតសំដែងហើយធូនឹងវិន័យនោះនោះនឹងคล้ายជាគ្រូរបស់អ្នកទាំងឡាយអញ្ចឹងរាល់ពាក្យសំដីរាល់ប្រពុតវចនៈប្រពុតដីកាដែលព្រះអង្គសំដែងហើយយើងអាចយកមកប្រើប្រាស់នៅក្នុងជីវិតបានយកមកដោះស្រាយបញ្ហាគំនុំក្នុងចិត្តបានដោះស្រាយបញ្ហាខ្វល់ចិត្តបាននឹង ជារូបមន្តជាពាក្យបយលរបស់ព្រះអង្គណាក៏ដោយដែលយើងយកមកប្រើកើតក្នុងជីវិតធ្វើឲ្យជីវិតត្រជាក់សុខស្ងប់ហ្នឹងអាការរលឹកដល់ពាក្យមួយមួយរបស់ព្រះពុទ្ធហ្នឹងឯងឈ្មោះថាពុទ្ធានុស្សតិវាមិនមែននៅលើពាក្យទន្ទេញថាពុទ្ធានុស្សតិពុទ្ធានុស្សតិពុទ្ធានុស្សតិដោយមិនយល់នៅអ្វីដែលព្រះអង្គសម្ដែងនោះទេអញ្ចឹងណាគឺរលឹកដឹងដល់ពធនោះឯងពាក្យរបស់ព្រះពុទ្ធហ្នឹងឯងបើគាត់ថា នៅក្នុងអនុស្សតិ10លោកនិយាយពីពុទ្ធានុស្សតិហ្នឹងគឺយើងរលឹកទៅដល់គុណរបស់ព្រះអង្គ10មាន
tại bệ sao phê của vị a la hăng miên chuyện mô thai a la hăng ấy chuyện đa âm nữa này này nắng cô chỉ cao rồi lực đo quân vào ông đài cả nàn lực đo của put để chỉ a la hăng nó cứ lực tụt đo một cô đập body sợt ngày chạm sạch sạch trâu pol cứ kỉ lệ sát body sợt chẳng đâu phải đại dương thưa vậy mùi dương lực đo một cô sát body sợt á dương nâng bằng ao chặt nâng từ sát đôi vào ông đài gồm đôi chứ bên là thạch chia ở tiệp pol này nghe thì vị chia chà rận nặng sam pan nào của ông bo để bo đòi vị chia nâng chà rận nặng thế nhé chăng bà của ông chưa cầm pol nẹp miên vị chia hay dân nấc tờ đo nẹp miên vị chia pol hình chăng á dân tờ chưa riêng là ngôn ngôn cao đấy dân nghe luôn dân mong ý dân giờ bo để sát bo cầm pol nẹp pra cho dân tờ chưa cái là chưa là hốt đó khả năng ai cô cái tha là bay có tiêu tập phật đài nó người bên mình xong vì chìm ra anh chăng á này chìm ra anh chăng ưu tiên ho chứ lâu tha chỉ kêu vượt chia xa môi chứ dương chỉ nẹt đa tam nẹt của pu vượt chia xa môi khả năng technology tình tôi ở chạy bị ắt xong chăng đâu phải để dương rồi lực hơn và put đài chia một cô cầm pu vượt chia nè vì chia bay vì chia bẩm bay cha rằng nãy đọc ram nó cứ thập pin bấm mòn chân dương của cô ta riêng ấy ở trên tích ở xong là xà vẹo rồi bọn nẹt miên cùng pool vì chia nằng đấy vì chìm ran chắc chìm ran put thêm nó sẽ tới nằng mấy put chìm ran ấy thế vì chìm ran ca che đăng dương nằng nè vì chia cha rằng nãy sam pan nó lô cơ vị tu bọn chưa kia lô cơ vị tu mấy tu sanh vị tu đấy tu sanh vị tu nó dừng yên phải bọn chưa lô cơ vị tu rong chiếc chế bàn ở trái lộ chiếc chế bàn hàm phí sát lộ chiếc chế bàn hàm phí song khá lộ chiếc chế bàn hàm phí ao ca sát lộ chân sát lộ ruột nâu giang na cầm giang na ôi sát lộ cao giang na giang này ao ca sát lộ tì chỉ tì nâu rồi bỏ sát càng lai miên phép khó khăn giang này giang ma ông trung chiếc tầng hò chân nức hơi đỏ ca chiếc ca chết ca đăng đỏ mà hà thông thay là bao phục vụ nâng hãy phở chặt dân nâng vì miên bầm nón chồng vô chồng đằng này này mình thấy nhé côn tự đọc để dân lực khi cả lại na nực từ xong sọc với bọn khả này mơ ta hà tập phút tự côn để dân thoảng cùng hòa ngay nâng miên bình na bọn ai xong sọc hòng ọt miên này ọt miên này miền tây nước ba là chấm này bị chia phép sát xong pleasure chất bảo bảo ông rất phơi dương bằng áo từ rose đấy sát body sọt đài anutarao trung bình niệm tha anutarao pru bảo ông bớt sao đòi xây là tị cún rubo corona mới smart miền xây là tị miền này sal chỉ đam chẳng được nồng nắng bị miền sal smart thị bản nhà còn đây xây là tị cún nắng màu bị sal nắng a tị giờ hà ta chỉ a nắng bật bài ta chỉ đam nâng này chẳng nức hơn đôi bục cô đai lọ đôi sớt đôi xà mà thí đôi bà nhà chẳng việc phương ở chật giới nó chập đám trẻ là chỉ môi sớt chỉ môi xà mà thí chỉ môi bà nhà đài à nhé rồi lực nâng hà tập bụt thêm nó sẽ tới nó đâm anh chăng thế nó trao xà mà xàm bụt thố và ông trung tra đăng đôi bụt bây nực hơn chẳng đôi bụt bây nó cứ tra đăng mình chạy khóc bị gì chạ thô nó ọt khâu đấy nè cả na dừng chia tha thập bỏ ông tất cả ban tra đăng men chẳng miên dịch đây song sai nâng thô bỏ ông tra hay na tiếp bởi dừng prom tha bỏ ông tất cả sa ma sam put men bỏ ông tất cả tra đăng nơi sẽ chạ thô men nhé ấy dừng chia tay rồi này phong nó phong phù dừng ọt tục chết nè phù dừng ọt tục chết phải không thưa mấy ở dừng chia ba lo nâng cao bỏ bật thô cao tìm thử nấu ta cùng xong mà vô tại đây vậy chứ ba rồi cái này chứ ba không em khơi đây ai miên bình niệm tham mạch tiếp hệ cửa vi ông trung miên bình niệm tham hệ cửa vi một cái put thô ấy là put thô trung bình niệm tham put thô pru pro ông tra đăng nơi chạ tại đây sạch chạ hai nhăn nè đặt tới ở tra đằng phò miên đây tha và ông pel để tra hơi nữa
men tra tại anh tê men ruồi túc tại anh tê cứ vô thô tầng o nắng mía kia tầng o nắng một prep đòn nẹt đất tí ôi bàn khơi sẽ chạ thô đôi vợ ông đài nâng men khơi thấy túc túc sạt lộ ở ngực chân ngực ngực mạch ngực tao chưa khó mạch có chưa tao men chân này cứ vô phép lưu sang nó một chai kê phong anh đang bàn hàng thà propose nữa propose nó cũng chẳng phải thà nẹt khơi chứ ba nó sẽ chạ thô hói nhang nẹt đất tí ở khơi chứ ba phong men men tra đăng nó sẽ chạ thôi chứ bạc luôn ấy tụng nẹt đất tây ở ngực ngực chừng men tê anh đang bàn hàng propose đây propose cứ nẹt bàn prom ở kê ngực cứ bỏ ông pra ô tha một pol pleo cai pleo chặt bỏ bỏ ông đầm bấy bạc bằng hai nơi cà bịch đo sạt lộc nè anh đang bàn hàng thà propose bỏ tra đăng hơi mình bạc bằng hai cà bịch nâng đo sạt lộc tê nâng bàn hàng propose tê hai bạch chê cà bịch đã lưu bịa bạch chê cà bịch đấy bạch chê cà bịch cứ tra đăng tại ai ót khoảng môi pina tân à tê ta này tra đăng hơi trong một chốc bạn đã biết ót miên bản sót tục mê riêng ói pina riêng đây nâng hai thà tra bạch chê cà bịch tại propose trung bản niệm thay propose khai lộ bịa nâng trai tam là biếp sâu tức đậm sâu vô bằng nhầm vô là bút thô trung bản niệm thay bút thô bố bóng tra đăng nơ sợi sạch chạ hai nhang nữa là tế tra đăng phỏng miên này thay sở rộng một bên này bóng tra đăng chữ bác nơ sẽ chạ thô hơi vô sẽ chạ thô nó một chạy đo sạt lộ một bà riêng sạt lộ anh đang hạ thay propose nâng phía cơ vế trung bản niệm thay phía cơ vế mày khá nhầm trong phía khá bà nơ trong thay ca nức là lực đo côn bè xà mà xàm bột nâng cứ đầm bấy bằng ca nơi sở thê rồi bò dưỡng chùm phua và trai xà nạ cùng nâng ai còn tại ai bằng ca nơi sở thê chùm phua trai xà nạ cùng nâng bán về tôi thì dô bịa mùi khơi nhé nó bê khi bỏ thần tích bánh nâng tam bất dương thảo yên chá nâng còn lại nâng thảo yên chá nâng tiết bột được côn nâng nâng khi bỏ thần tích tích nâng đăng dịch ở đây ấy tăng tí ý tệ bệ sau là hốt đó phẹ cả việc tệ miên cả tần ná lên miên xong mùi miên tần ná xong sọc mùi cao bị ca vì bố rồi ní ẩm bí sẽ đây là ô rồi bỏ ông để bỏ ông không thơ dân đi dân nút đâm bấy nhanh à sẽ đây chạy là bỏ dân để chia tua mà hai của xóa cả láng này miền cái lấy ná xong mỗi ẩn miền thế con tên nộp tế để chất nâng bị xung hợp tư miền bỏ ông chia rõm chân tới anh đang hãy chia sẽ đây sọc lâu chất đàm bạch xong mốc đã hạ tập bồn nó cứ cắt sọc nông chất nó đang chẳng ai bao giờ nói con ông ở khay từ tiết thà là lực côn bộ phận nâng cứ nói con ông nẹt máu nâng miền cực còn này cứ bị sọt thị côn cạ rồi nà côn hay nâng bành nhà côn đối dân sốt nẹt máu ta sát phe cờ vẽ táo thầm phe cờ vẽ táo ở đây hạ táo sama samput thật sẽ phẹt cơ vẹn táo, bởi miền bởi phẹt nâng cư rong miền bởi tây cạ rồn nà chung phúc sát lô tu tư tầng ọ hạ tà bởi miền bởi phẹt nâng rẻ hạ táo nâng cư xâm đáo đo xe kết đáy bò rì sốt đá chi vì sốt thị cun nâng nông bởi tây tiền cai, tiền vệ cha, tiền chật nâng mần miền phẹp sàng mong tế nâng nông bởi xa mà xàm phụt nâng khơi đo xe kết đáy sát bò rì sốt bỏ bóng hai nâng xà mà xàm phụt thô nâng cư trung trạ đòi bởi nâng cư nước rồi lực đó tua bằng nhà đó ở cha rồi bỏ bóng đài mình miên tìm môn máu nền nền để dây pi ở đây sẽ trả năng tế tại bỏ ông ai chùm ra anh bằng nhà nâng là hốt đó ai trả đăng nơi sẽ trả thua năng bàn đòi này tua bằng nhà bỏ bóng nâng cun bờ này dây cun bỏ bè xa mà xa một nó bóng trả thà tua chia bỏ bút mùi ống hãy cung bị bỏ ra nế côn đã bỏ bút mà ông tiết mùi chỉ vứt bỏ bút có mình ở côn đã trở bố ra nè đây anh sẽ rộng mốc bay nè nơi chư mô của bà sợ nguồn trình miền sầm nố
Chimriep su lục kru pi chom ngai. Chimriep su. Lục kru pần mang thang ngay mún nâu phùm nâu chít phùm khnhóm miên đàm chê chinh tử yông pram pi. Nẹ phùm bàn nòm khnía tư cổ rộp bồ chí phục tức phục đầy. Nhóm khơi nháy bất mận đăng trâu nì dây pram tư phụ gọt pha giang mạch. Xung bay mà nô nô chít khnhóm gọt gọt chư chẳng đài. Nhóm đăng xung nô nê lục kru khlọp lợt lạng mốc. Chỉ tràn một hai tạc nhóm chẳng ở lục kru dọc một rùm lực và đoàn tiết. Xôm ọ cun lục kru. Bạn ọ cun là bà sọ nguồn chính để bàn lực bà tì ca chạy sạch đầy. Màu đâm bày chìa thòm mà tiền. Chìa ca bật tư sạch lục dương. Rùm tèng mà nó dường phong đài nâng mình miền nẹ na chong thơ tục ở khuôn ai tề. Hồi trong ca xâm ra chất thơ ở vây nè mùi nè mùi chư ở vây nè mùi nè mùi nâng. Cứ chênh bi cầm nịch cực thả trời. Mình ọt cực đê cực đài cực thả nâng trời. Tèng đầy khóc nâng gọi đòi. Chẳng nộp bê đây xâm rạch chất phơ ấy mùi nâng cứ kết thả trâu rư khá thả vi mần ấy rư khá chiêm bơ đề xóm nâng thơ. Đôi xôm bay tệ trái đề về xâm rạch chất si nuôi đề chọp nâng phai sân tui nâng có vi kết thả mần ấy đấy bạn vi si đúng không? Vì bê là vi xâm rạch chất tư si phai sân tui nâng á. Cứ mau bì mơ nghiêng sinh tụi mình khơi, hay khơi trầm tệ nối, hay khơi tệ an để xong cứ phép ngành bì xa, tệ bản nâng có về khám tờ nhé. Chẳng bờ xu thả tớ trái nâng về là mách, bàn tụi xì phai sinh tụi chẳng. Vì mình đăng tha khả nông nâng chỉ phai sinh tụi tệ rứ, thả mèn, vì mình đăng mèn chẳng á. Vì đăng nghe. Bảo vệ đăng thả cửa thân ạ, vì ạc sĩ tên chẳng bàn nhóm đăng thân nữ sở rục chôn ạ bọt tạm băng tạm ấy nâng nè. Sở rục sài sở rục băng ấy đăng bì ca thơ nì sạt chong sân tui bê tực lang màu tực chân đoan màu nâng đào rì sân tui nhóm có thlọp đài và thay dương rì sân tui rộp rồi mai chân tớ mà mai phai mùi chân tớ. Cả lại nà đây mình thlọp chọn sinh túi trầy về cái trầy về ở đắng sọ. Vì xì chẳng chụp chẳng. Vẫn là bởi chọn ta mà đoàn bị đoàn hái. Trầy nó tại chẳng nó mọt phía cái hà trầy phía nâng lốt bling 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 bling. Vì nâng ta về ở xì. Hạ đôi chữ thằng về à khlang về chụp sinh túi tớ về rơ ta đò chẳng tớ về đạch tù bình chẳng tớ hạ đôi về prap khả nìa chẳng ắt thế ắt sâu miên chọp thì đây đào thế khan chọn cái loại năng cái là khai chẳng tới mà chọn tiếp chọp thì đây trầy mà thế này cứ phơi chứ cứ phơi năng bên tai nâu pe đã sẩm ra chất xí năng cứ việc khơi tại chăng anh nhỉ ưu tiên ho đôi chia bà sọ nguồn chân lực làng máu nhằm đăng thà bà sọ bàn dồi hay riêng năng bạn tay sầm rập nẹt tay cửa rụp nưng cất chăng anh chẳng này chăng anh nưng à rầm nưng á nong ca để cất đòi tật thể nưng cất thà bọc cất chỉ miên ấy bị xe bọc cất chỉ miên mà hết tật rết bọc cất chỉ ấy miên ấy mà giang để chui ở cất bàn xịt cái đấy sọc chẳng á cầm nứt đại bị bốc xong để tật thể nưng việc tụm bánh ở cất chăng tầm mỏ nè ngay. Mình thấy bà phư tình tích đọc tự tịch thệ năng chinh tình tích. Ồ xa nào ít bà đòi. Nên à rương việc đọc. Rê việc đọc bài chỉ phi chỉ bay năng cứ việc lẹ cả nạ. Khóc bà rọc ở đây bà thò mà chết. Đôi mà nửa dương chẳng á. Đôi dương đọc mà mình mà rèm bà chỉ vấn tìm phát cho tôi cắt chính năng dương mình tục nè. Tâm bất tạc khóc lẹ cả nạ. Thò mà chết hái vì tôi chỉ rương chẳng rai. Vì tôi chỉ rương bà bạ vinh tê mình tên tấu à. Chẳng á, còn tại
tự tự thể năng về châu máu về ơi tự chỉ kết hà rương năng bị sẹ rương năng cù tài chập ở rầm mình chạy cho tự mình năng chẳng mà bị ấy tham mà về miền rương khai nền năng rương chăng anh nền năng nồi nền năng chẳng á tự thể năng về cao chỉ mùi lâu phe mùi lịch chết tự thể cả tạ xăm và giọt cái nhé chẳng về miền thiệt chăng anh nền năng về miền thiệt ngành thiệt chộp nâng nâng thực thể nâng vô khó phóng hay về chỗ cao thì mỗi chất ấy chất cứ chất ngành chất chộp để chẳng tới mình miền cầm bị thi ở vậy để tới cái nào bị bộc lộ luôn ai nâng răng sập răng cất răng bị chán à và mình đôi chân nó tới tụ bay bảy hạt tết rẻ pi một tiết còn mình ai bấm plu plu chất nâng bàn đài chẳng á đó bạc này ai bớt sân chỉ bọc cô ngon ngất này từ tiết này bị cà này từ tiết rẻ tịt rẻ đọc một tiết còn đâu ta mình khởi và năng dừng bệnh dây tê bị cà này từ hơi dạng ná còn mình lại khởi vấn đề tròn thà bớt sân chỉ này ót bị cà tế còn là dừng về bản bạc tập bản năng ở năng đọc chỉ dừng bạc đây rẻ tịt mình ai một chui bạc này dừng bản tế tôi thì dừng luôn này nâng chia yếm bạc phne thập bảy tết nơi ta bẩm phư chẳng nhé bảy tết nơi ta bẩm phư chẳng vấn á dương có trơ sạ ca chỉ mùi bảy tết đai mà chặt luôn á mà chặt phne nhé nè trơ sạ ca chỉ mùi bảy tết đai tớp ai khơi po tớ tam hiệp bật bàn ngày chẳng bàn chia nông ca chấm ra nâu anh nhà đầm bay đăng nơi sập heo bẹp bật nắng mình ai miền tây nè, phạm miền tây nè, phải yol hay chết tại miền nè yol tê về tờ tây nè, bọc cột to khuôn ai nâng bạc chặt, bạc cầm nết tận lẽ miền nè cho, đâm bay sẽ đáp yol tự kịch yol tự bị chà na, tam thố này dây thà, bà ra to khổ sạ, để nhom nè này dây tờ chẳng cứ bà ra to khổ sạ tê dây nè khai ra ứa, dây nè khang khai ra ứa. Hồi đó khuôn ánh cứ trâu xa hạ ca bộ cô khuôn ánh nó trâu xa hạ ca cứ trâu bạc chặt bạc cầm nật đôi chứ bộ cô miền phần này cháy mạch phơ ca ý chở này khả nạ bạc phần này ta bà lưu miền sạp ta bà lưu miền sạp tê khả nạ bạc phần này tê chẳng bàn nơi khả nông quân bà rà nạ trái mà phây bì bà ca nó miền bà ca tì mùi hay nâng bà ca tì bí tìm mũi bọn ông priệp prasama samput nâng đôi chì prasama tịch ai prathô nâng đôi chì bần lưu nây prasama tịch nhé ai nẹ đà mê nô bạc nì sai đâm bay trọng trập sạp prathô bọc bọn nâng priệp đôi chì thuyp lục nê đại plư svang đôi xa bần lưu prasama tịch nô nâng này nâng đài cả lại nâng cư bà xong bà xong rưu cơ thả nẹ đài tự tu dục nâu mê kia bà thô nâng mô bạc để bạc nâng ai đôi chìa thuyp lốc đài miên phép sọ trò ca nâng đài xa bình lưu bà hạt tịch ai chân nội ốp bà mẹ tì bí bà bút đôi chìa bà chán hay bà thô đôi chìa bình lưu nây bà chán hay bà xong rưu thả sát đàm miên một bạn này xài nâng priệp đô chìa bị phục lộ dưỡng nâng miên priệp sọc sật tuân đòi xa phần lứ này bởi chàng nô. Và mà mùi tiết nó cứ bởi bốt đô chìa phliêng thống phliêng mùi mê giang thống hay đầm nọ tức phliêng đòi sọ mò tọ tọ nâng đô chìa bởi thổ hay bởi xong rưu có bốt bò để sát nâng đây là chuyện này từ tu yog nơi và thôn một pro thể bản năng triệt đôi chia chun nọ bật đại miên phiệp sọt tất cả của ở trâu tự phliên về sngut về cả hòm prang prang như thế phần đó trâu tự phliên mới vừa lọt chơi giang ná cứ song rồi còn này bản thể bản và thôn năng triệt bản chẳng có phần tay rốt cái chiết đại ai sọt bẩm prong bản năng tu là về ở toàn ngọc về miền rừng về miền ấy đại miền này thà về ở ngọc tê rốt cái chiết năng
tại tại bờ rô cái chiết nâng vì việc ngọc bạt hái tụ bay trâu pleang mấy câu việc câu việc ở rich skuski đài ở bên prai po từ từ chiết đỏ sập ai chơi lỗ vụ ấy tới à đây chẳng hôm nay ít thì po rồi bỏ pleang đại đôi chiết bột tầm nọ tức pleang đại đôi chiết bột thối nâng ai tụ sam oi rô cái chiết rich lo skuski tờ bán cứ rô cái chuyện nát đại biểu miền ca không prang bơ chi về chuyện khuôn về máu cũng oi khuôn ái ngọt nè tuần nào rùa hay tờ ca tập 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 bạc thần tình máu cứ thả lọ chạy tầm mỏ chẳng ấy đang chẳng chẳng nhóm lực bẩn dốt có trẻ tay bẩn dốt ban bẩn tay vì sai tờ lờ bọc cột to khuôn luôn ai bạc chất bạc cầm đất đòi small strong từ tuổi dọc nơi bật thô được ọt chẳng hạn nè ngày ai bật thô nâng nơi tay chi bật thô chẳng anh bật nằm bà mình bạc chất bạc cầm đất đầm bay vô tờ bị chà nà tế về đô chìa rô cơ chết đai mình ác rù rì sọ tạ cao rùa tay mình bàn bà nơi tầm nọ tức liên được nè đài được đôi phliêng mến bần đất khóm nó bị cạp chế nè cạp chân tới vì ở sao em chô tôi khăn ông xôn bay mùi tận nọ tì chân rương chưa ở bay xem xem play play mình tận nơi mai dân tê nơi bà tê xem xem chì bị xe đôi chìa nơi em đi sọp thằng ngày nâng chùm nưa cho ra nà chùm nưa nó hai cả na bong pol trừ chế điệp thà thua bỏ bộ phốt đó away dial mo cầm chai thua rồi bỏ bộ phốt đó cứ chìm nư đẹp đẹp nàng ai cầm chai nâng thua mình ban chặt từ na tới mình này thà về bắt sầm rọt tới bắt sầm rọt tới rồi phơi bên nơi tập phơi chứ còn là away để thua ở bắt phơi cứ smile với chế thật đỏ nè mà nư đào tràn miền phơi chứ nó phơi nó linh chế tầm ọt ọt ba tê ở đây mẹ ông cầm bay để mẹ đọc ở xa hơn đôi chỉ pleu đâm mà nô đau vì môn mò chứ cái nào mà nô đau chán chứ pleu nó nâu bọc cọt vấn đề đó là mà nô chỉ đau chân vì pleu mà nô đau chân vì pleu vì chỉ pe vừa lia để smile đó hả đọc pe smile đó tới những hạt bạch pleu thở bạch để pleu nâng vấn đề smile nó việc cro pleu bạch pleu ọt bạch thế có vấn đề smile nó việc cro pleu bạch phơi oi mà nô vùng ven pleu cướp đi còn lại chẳng ạ sai đại thôi bạt pleu nưng cứ smile chẳng á smile nưng cứ priep đôi tư nưng tịch thẹp xem xem ca bộ priep prot để bạt khóc xem xem chùm nưa xem xem đại về pracha hai phol pracha cam phol hai bộ put nưng cứ bị bay đá cam phol là ngay nhé tại ta đặt nông chùm nưa chỗ tới là dễ đường cam phol này men chùm nứa nó chui ao mê điên cam phò nó đi chùm ráo nữa nè chùm nứa chưa rương đi rương nô tha nó mà men sực đây xong che hình cho nó chùm nứa từng ao nó cứ chơi chùm nứa để crop mê điên cam phò và cao tư chơi chùm nứa xem tư chơi bon sơn xem là hốt đo từ nơi không phục put từ xa xa dương dương bằng cao thì cam bị thi bon rụm đo kêu từ tiền hay vô bịa bon cho từ đạn rồi hay dương thạp bon rụm đo kêu hay gì đào năng ai bị thi tầng oan nó sẽ tập bị thi đôi chỉ máu đây một group aray mẹ chẳng á đang chẳng cầm tha dương từ rô nâu đi mình khơi như rô nó sọc dương này can bột sạt nè nó có bà rô đấy nè bà rô đây pleu trâu nưng vì miền tập pleu tam khnề vì miền tập pleu rô sợi su sợi khang cầu ở tận đại chìm nước đôi chỉ chính từ dùng pi dân cơ ta tập phai cùng xong xong nè lâu dân xua ta tập sống tụng nè sống nông tụng chế nè ô chế đang bắt đầu sọc ở dương những cận tình mà ô chế chính từ dùng pi stone đang rong chạm và lật sọc mà ta khuôn vía đang đâu bàn du phong đang tận tích cái cặp trò ba đời sụt rồi miền đâu thế đang chăng chăng bên miền ấy cào tập bị khuôn dương mà nè bác ở cả hội khuôn ai ở đôi chỉ bịa đem bà rong một cô ru tra thà tôn lập hệ khăn là sam bát tệ những cái ca toàn nâng bổn phật rư nâng bổn phật sa sơn cứ sát tặng lại ban đói cầm rò
chẳng không này thà đòi cầm rò nó cứ bị nhẹ dương thầm mến chết thầm miên thế thôi nó ngó mến chết thầm miên thế mía kia và thôi nó mến chết thầm miên này chẳng bàn nè để cọt riêng cọt chập đam riêng tôi vô khá cọt thảo ô bàn riêng bị mình tích là open na thế nó nhé anh nó thôi là vô bàn miên là feeling bạp năng miên là rom bạp năng cha cha khá cọt dụ hà học ấy bàn năng chả chiên khi mình tỉnh nó tập còn tập để vô tỉnh tích còn đài cái đầu bởi bàn trẻ tăng vì mà pay chiên màu ấy là o và nè thế nấu chăm tràn chẳng nghe nhé nâng về từ bộ cột to luôn nâng bạc ở cả luôn anh đây đạp dưới YouTube tu cùng tự vô Bunny Anatta. Chim rip su lo kru pi chim ngai. Khyom miên sum no pi. Som lo kru chui pon yol pong mui. Ta thua mách tớp đăng tha chia lo phe chia ta sắc. Rư lo phe mô lệ chật. Ba. Khả nạ đe pa nha dương nô tôn xao y dương. Khmer miên sum mặt tập hiệp hay. Ở Việt đánh pi khnia tê. Chẳng á. Tại dương ác sài nữ hành tí rưu có thà rưu bụng môn đài bộ phút bọn bà riêng máu. Dương có ác dô đòi chân ta mà dạy bà nhà bàn. Nâng à, cứ... Ở miền nẹ thà kèng kèng ấy, bọn bọn xinh xinh miền kèng ấy, bà. Còn thà lô phép chê tờ sắc, vê chê chê tờ sắc, hay lô phép mô là chất. Cứ chất đại miên lô phép nâng chỉ mùl, chẳng á. Chỉ được cùl. Bởi chất nâng miên tô xạ cao chỉ mũi, cái mình hãy lô phép mô là chất, cái hãy tô xạ mô là chất vinh. Hay bởi chất nâng về miên tài mô hạ nâu chỉ mũi, cái hãy thả mô hạ mô là chất vinh. Đấy, chẳng. Chất đôi nhóm thọp lực ủ tỉ hò chăng thà chất miên lẹ cả nạ tài mùi thế vị chiên ở nẹ lẹ cả năng miên cả đằng nơi gà rắm chỉ lẹ cả nạ bỏ chất đằng miên là thiệt đằng mùi đề còn tài đằng đôi đau đằng đôi chẩn nai đằng đôi lỗ nguông đằng đôi ấy vì miên là thiệt chê tờ sắc đẹp xong chỉ mùi nâng. Obama đôi chỉ vật thọ thiệt riêu mùi giống nè hay dân lê tức ôi về cao chỉ cho một tức xem xem ưu tiêu hoa thà bởi dân lê cà phê hay thà cà phê đó là tức cà phê hay bởi dân vô tức sốt nâng vô tức đạn xong tay chốn hay thà tức tái bây giờ dùm bắl ta đã nông tức, hay ta tức bắl. Ây bờ dù bắl lia dù môi nâng trầy prai phơ tớ hay ta tức trầy. Dù mà tê mọt, ôi mọt đạ mà sao hay lia nông nâng tức hay ta tức mà tê. Vẫn nè, nâu nông tức tầng o nâng. Ất miên tức xây ngân nha đề. Tức lưu, tức sốt, tức prai, tức sạp, tức phaim, tức score. Tức miên lẹ cả nạ tèm mùi. Chẳng á. Cứ miên lẹ cả nạ chrút chrịp, miên lẹ cả nạ hô, miên lẹ cả nạ lùm hô, miên lẹ cả nạ co. Nâng tức nâng chẳng. Miên lẹ cả nạ tạp bắt nâng ấy. Ấn tư chỉ tức đi tức nú, cứ đòi xa tái miên thiệt xóm nó không nổ. Đài thiệt xóm nú, cứ đôi chỉ chê ta sẵn chẳng. Nhé. Nè ngài, bà miền thiệt chỉ đẹp là đôi chỉ sự thiê, đôi chỉ sự tệ, đôi chỉ ấy nó không nâng nâng tớ chỉ bụ sao bà nạ chật tờ tớ chỉ sao bà nạ chật tờ ai
bởi miền ít xa ca chân này thiệt chân này môi chô được nông chật nắng ôi chmua xên các ạ của sao là chật tử đang chân và thế cho nên nở pel đài bản nhà thân nạ vipassana mình toàn cả láng dừng ai đằng ban tam lệ cần nạ sợ tạ nâng lệ cần nạ chân tạ cả kết cả bị chán nè từ đó sự hiểu về mùi mùi nâng có ai chết là bà nay nâng có chưa phải cháy ở khơi căn từ chế ba kia từ nâng vipassana bật bật còn bao vây mình bắt đầu bị sợ tạ nâng chân tạ tế có vị ở miền phải chạy ấy đầm bay ở cả bạn để về rồi có chỉ cả đăng tòa thì realization chấm po và thọ thiệt thằng ở năng đài đối kia năng dương chọn đăng vì lẽ cần nạ và chia sẻ chẳng dương trâu ta sắc xa rupa môn thì cần được chia từ chẳng á rồi bàn dương tâu vì sao là bỏ bật bàn và sân chơi dân ọt sắc xa bì rụp chia bì kimi bì chia bì cần được chia nâng ở vì bàn chế đăng tế tụ bây kì ơi là bỏ mò bì sao cơ dân bì sao ọt cát đấy dân bì sao ọt cát ai tì bì ta cú bì chà rà nà cái khăn nông cái về tình nế khăn nông về tình nế chất khăn nông chất thô khăn nông thô đôi mà đấy tùm lục rưu chui bình dồn cứ yol bịa mùi mùi nâng ở chữ ba rương bị cha là đôi mà đánh nốt à nâng tam ca cất bỏ dương tổ lơ bị thi tổ lơ rộ biệp và nâng thiệt bất nâng khăn ông sở tập ở tha nâng sâu nâng bàn bạp ở hai tha thua chỉ ấy cứ đăng chữ ba thua chỉ nâng những từng buôn á từng cai từng bê tình ni từng chất từng thua nó bị miên xếp khả nâng đăng với ở chữ ba thì vẫn nâng đã có là đăng với ở chữ bạc tập đăng này đăng thật cai men đăng thật chặt men đăng thật về tận địa men đăng thật vì thua men men dương men á ôi đăng thua tam thua đài ôi ruồi phật sờ lạc bị ca prakan thật thua nó chỉ khluôn thua nó chỉ dương hãy đăng đăng men dương đấy cứ tu bảy nhà tu sự tệ tu bảy nhà đái rồi lực đăng chẳng hạn đôi chỉ miên tiện thả tô sang về chất tăng tô sang chất tân tệ phải chiên nè tệ anh chẳng chất bảo cọp đời tô sắc có đăng cho bà thả chất bảo cọp đời tô sắc cứ bảo nhá đại cát lãng tôn năng sập hề vẹn đăng thả chất năng bảo cọp đời tô sắc phương ấy tiết ơn mình phương ấy nè cứ đăng năng ngài và xâm khán phương mấy ở đăng này mấy đăng hay phương ấy tiết đi cả lại đăng nó cứ chọn thầm đăng năng phân số thật đăng men này đăng cho bạn này nhé chẳng bán tạ để giác vì chỉ phải cháy ở cá bạn đấy bạn hay bạn để bắt chia phải cháy ở cá bạn để về nhé vấn đề men dương nè nè nhăng tạ để giác ở cá hay dương nè nhăng tạ để bắt ở cá dương nè bạn nhang bạn để về đời cát có tề đại tái bạn để giặt nữa nghe vì chia phải trái ở cát bạn để bắt chẳng là bạn để bắt đang cát vì ấy thắc cát vì bạn để giặt đang dương thầm men thế thua cát vì phải trái này tua bạn để giặt nó có tua bản nhà này bản nhà nè bạn để giặt nó vì chia phải trái ở cát bản nhà nè bạn để bắt hay bảy nhà thân bạn để bạn nâng với chia bảy trái ấy cát bảy nhà mạng bạn để về cứ thân nạp bò với men dương để bởi dương nè thơ bán nó không nên bị na nâu và thôi chôn chả ơn chẳng ấy thì trong tiêu chí ở đây bỏ cô lưu ấy ngó khá nế nâng trong rùi phốt tốc chờn đó mình từ trong nâu chụp tiệm nô kê bộ bạ trong ngọp này còn dù anh tư nâng với ạt cát vì bố ấy bà đại bà tía đầm bay rồi phật tục nó cứ chưa bà đại bà tía đầm bay cầm tích ăn chào cầm tích luôn chào cứ bà nhá cả láng bầm bay rồi bà thua nên mà thua nâng ơi tư chia thua riêng riêng luôn khai nhé mà đong mùi bàn bà ăn lực mà đong mùi mà đong mùi mà bà dô bị cai bị vết tận đi bị chật bị thua nâng
Đang ngày chính chất và cọp đời tổ sát đăng chỉ ba thầy chất và cọp đời tổ sát cho rồi ngày khăng chế bát đang mà bị ấy vì mình đăng thà đang tổ sát mà bị chỉ lòng thà anh khăng ở ngay đó nhom khăng anh khăng dân khăng mình đã đăng tổ để so thà cả nạn khăng cả láng cứ chất và cọp đời tổ sát đã bị ọt đăng bị đăng ngọt cho ba tuột che hình dây che phố của bên đâu tận đòi tận thể cần là che thật thá cả bản nhà tự đăng cho bà tôi đang dập hiểu về nó bị ắt cát đòi bị ắt cát với nó tôi không bắt to tại bà bản nhà đăng cho bà bản nhà bên nam mau nó ấy bên nam mau nó hệ đấy nó ao tập bạn với khai mong về những nhớt à tua tô sạ đang mong về một hiền ở tọt cao to tì tì rồi xuôi thằng này nè khai tham bên dân thì tu hệ đấy ao tập bạn với cả làng thằng nạn nào còn tay hay đấy ở tập bạ cả lãng với tôi là ấy với tôi là miên sự thi với tôi là miên sự tệ miên bản nhà nó cả làng này thấy nhé chẳng đăng hay phơ mày tiệt anh đang ọt đăng tiệt nghĩ khi ông đăng đấy nè à bây khăng nó khi ông đăng thì chết khăng đấy nè mến khi ông anh đang kết nè anh kết nè tay tu sự tệ xăm và chơi nhẹ với ọt cao từ tôi đang sập hiểu vậy nông phong nó chẳng nó khăng và tỏ tiệt tại bởi đăng đôi sở tệ xăm và chênh nhé vì chọc thầm sở tệ xăm và chênh nhé nâng chặt sở trẻ thầm năng mó ngài nên này còn thà ơ bởi vì tịch tu dây chân tức vì lạc đồ khnê cá ớt bởi thà khăn mà rồi chân tức vì chênh thầm và thôi mà cà ư ai chặt học là hốt đó tịch từ mà bê lần nên đôi ở sở tệ sở tệ nâng xăm và chênh nâng vì cá ớt khăn chi chân lo nâng chẳng chẳng nơi khôn ông sẽ tập ở thà nà sốt nâng vì ọt miên vì thi vì xe thì vì thi bắt đầu bạn chê ọt miên này mớ ọt miên nâng nâng bộ phút ọt miên bắt thà trâu bắt đầu bắt giang này trâu thua giang nụ ôi vì ba chỉ vì thi tài mùi ọt miên này nâng sẽ tập ở thà buồn nâng tại bọn prap yang chế bát tha tu sọc về tận nề cả láng có đăng tha với chỉ sọc về tận nề men tu bồng cao sọc về tận nề để tu sọc về tận nề cả láng có đăng tha về tận nề bao cọp để tu khả năng năng cứ đăng đăng ra mình men dường nong lẽ khả năng chẳng dường mình men tu bồng cao tu sọc về tận nề để nó hay trong chư ở lớn này tu sọc về tận nề cứ chư nữa phơi cái cứ chư nó phơi chặt chư chặt nó dừng chọn này dừng tập cao với này thoát thì vẫn bơ bơ chạy đòi prom ở bên cao thôi vì anh đâu nó không ngầm này bao dừng thế chuyên cao dừng cận trẻ tiền dừng thế tục dừng mình bậc cao bậc cao phần sóc dừng bậc cao bán thả sóc coi dừng bậc cao ở bán này miễn bên ai chạy bậc cao sóc ở khu này mùi tê hợp thể dương anh như thế sọc tục ở sải lời dương nẹt phơ anh đang dễ đôi son làm mắt phần là thiết bất dương mình che phơ tê sọc năng sọc có về tận nến nó có về cao bị chạy vào về đại các bị ca cất trơ các bị vô thì sao mà nẹt sẽ ca lại chẳng lâu chặt vô thì sao mà nẹt sẽ ca ra có về các bị chạy vào về tiền vì mình dương anh đâu thông năng bảo che cao bị dương chăm đây cao tục này ngày việc là thua cà phê bị cháy dân giấy sưu lên nè phần là vô lắm viêm sưu tế bà khoa bà cháy của vô làm trâu đá vô biện năng vô tình giấy còn dây mà trâu đá và chỗ tự thể bọc luôn ai nó dân thảo thôi cháy dân thảo thơ cho thì là nhé nó không sao ta bà thay số nó mơ nè miên bà bột đến nay một năm dân ở thơ cháy thơ cho thì cứ đăng hỏi đăng thô môi môi nâng ạ về cà phê bà cháy bao nhiêu là mạch à mấy bao về tàu cho tàu xạ nó à mấy bao về tàu cho lô phe nó hay lô phe cả mất thôi chặt về là mấy thế nhé chẳng bàn là sập hư lô dây sự chân cột prai prai chi ông lễ à tạ để dặn cũng cột prai bị tha theoretical understanding ca để dân sắc xa tạ để dặn nứng cứ vô đó là quét là bọn chồng vậy chỉ theory chỉ theoretical understanding đối chừng vậy vì
chất bạc cọp đời tổ xã còn đang chưa bắt tha chất bạc cọp đời tổ xã chẳng cứ thay dừng kết hát tận đấy nó ở dồn còn nó đâu cào luôn lớn ấy nè đang à ai thôi mấy ở việc đăng toán việc tôi là tạm đán pe để khẩn nạ chất khăn cạp làng nó việc pro để cầm nhàng mày nhé anh đang còn prao bị còn prai bị bạn để bạn nó cứ thay direct understanding những bà rẻ nhất cứ theoretical understanding cứ yul đo bẩm nong là bỏ bộ bút chọn gì được ấy tại vì ở toàn mà không chỉ vật chân bên tay này nè chúng ta đo dân bằng ao tự đăng ở bỏ men tên mẹ đâu không có pi tí đấy nè ưu tiên hơn là lấy tốt khẩu về tình yêu chứ có đăng chỉ ba tháng tốt khẩu về tình yêu công phong của cả là trăm tay chỉ tốt và nó ai trăm tay chỉ về tình yêu và nó ai vì ở miền ấy cứ khẩn nạ bê đa bia cao lạc nâng ảnh mên cao không có bì đi nè mên cao không sử phâu mên cao không biện dây tiết cứ cao sử phê viện nâng việc cao mên tên hơi bạch nhá nâng việc chô tổ đó à là bỏ mên tên là cổ bông cao lạc nâng ảnh hai tháp bạch nhá thân ạ bạc đệ bạc mên thơ thơ sẽ bộ bạc đệ bạc đệ bạc đệ nâng phải đặt đó bạc đệ nâng chùm phu sẽ để cụ đăng nâng đăng tỏ thế nè và là dân vô mà bạn đang pro thì bạn đang trâu phu giang này giang luôn men đo lại với anh là biết nè việc thà bạn để bắt út để hoa tha để dây pi cái nạn khơi cả láng đăng cho ba tha trầm tài chỉ chặt khơi dân tu và nhá đại châu tự đăng to tha khẩn nạn khơi nè với miền trầm thì chặt khơi mền hoặc miền chạy và nhà nà đăng ấy nè cứ đăng đôi phải nhạc luôn anh thảm miên trăm tay chỉ thiệt khơi mũi để cạn lăng hay rồi lột tổ bình phần nó đó nó ở dập hiệu viện bạc nâng hay thảm bạc đấy bạc hay thảm direct understanding ế nâng à tôi tay viên phải chạm miên tên đo thắt nạ vì bà sở ná chia phải chạy đầm miên cùng lăng ở chạm thật lúc đôi mình chạm bạch cứt ở nhà nhà chờ anh tiết đó thì bạn để về nó còn prao biệt thả realization realization nè nâng chạy thật lụt vì mình chỉ cả đăng plep lệ thì cứ thật lụt mà nhưng hai ta xâm rạch thua nó nhé vẫn thấy tiền tu bạn để giác tiền tu bạn để bắt tiền tu bạn để về nó say chỉ bạn để dắt say chỉ bạn để bắt say chỉ bạn để về cứ sơ tu sơ tệ bằng nhà đồng ó sơ tu niệm mà thua đồng ó để thôi cả đấy dương ọt bàn yul bị bầm non để bọn sầm đáy can gian gì bị bạn để dắt dương nó khơi là đường tinh đường say say na đấy à ở gì bị bạn để bắt tăng tăng riệp chòm mông có thể phui khnai quỳ mày kia đấy ấy bạn để quên nó xong tôi na nó ấy na ấy này đâu ta vẫn thiết vẫn quên chia ca phơi ca rồi bỏ bằng nhà ta bằng nhà nè bạn để dắt cứ vô ở trâu bầm non và put sầm đáy bằng nhà thế nè bạn để bắt cứ chỗ từ đó sập hiệu vậy maintain chụp nhà lơ cả pí chụp nhà lơ biển này là tới tại khơi nó rương nó đòi khuôn nhiều thì cha na rương nó đòi khuôn này nhé nâng chân ta chẳng nó phải để đăng về tận địa chứ dân mình men bằng cào về tận địa đầm bầy đăng thế tôi có về tận địa cả lắm đăng tham với chứ tôi có về tận địa cô yêu tôi về tăng về rừng à nâng tôi có về tận địa ngợp làng về đào sâu từ say về rốt sâu sốc có về tận địa cả lắm khi nào tôi phơi về về sực lắm ngợp lắm nó tôi sực chẳng có về nó tôi sực chẳng chứ tôi có về tận địa tận đại tiền nên chẳng tôi riêng bẩm riêng tới vinh chay ở trâu Chai Sanit
អរគុណណាលោកគ្រូដែលបានលះបង់ពេលវេលាផ្ទាល់ខ្លួនសម្រាប់ការអប់រំព្រះធម៌ពិតមួយនេះបើទោះជាមានកិច្ចស្ដីថាក៏លោកគ្រូមិនបានបោះបង់កិច្ចដ៏សំខាន់មួយនេះបាទសាធុអរគុណសម្រាប់ការយល់ឃើញថាកិច្ចការងារមួយនឹងល្អបន្តទៀតហុតរក្សាស្រឡាញ់អសរសាស្ត្រខ្មែរឈ្មោះចឹង ហុតរក្សាឆ្លងសាសនាខ្មែរជាឈ្មោះលោកគ្រូតែយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចដើម្បីកុំឲ្យចិត្តខឹងសូមលោកគ្រូជួយបកស្រាយផងស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងមកក៏ឃើញថាយើងគ្រប់គ្រងចិត្តអត់បានឃើញទេអញ្ចឹងយើងមិនមែនខ្លាំងទេយើងជួនកាលគិតថាយើងខឹងគេខឹងឯង លោឡាណងណាងស្រ័យសន្ធប់លើគេអីគឺតែយើងខ្លាំងតាមពិតយើងអត់ខ្លាំងណាយើងខ្សោយជាងចិត្តយើងហ្នឹងហើយដូចជាហុតរក្សាក៏ពងតារួរកលឹះថាធ្វើម៉េចកុំឲ្យវាខឹងអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចហ្នឹងហើយមានន័យថាយើងមិនមានអំណាចលើចិត្តទេគឺចិត្តមានអំណាចលើយើងហើយ តែពុទ្ធរិទ្ធសាអត់ចង់ខឹងទេមែនទេសំណួរហ្នឹងគឺសំណួរអត់ចង់ឲ្យចិត្តហ្នឹងឆាប់ខឹងទេចង់ឲ្យចិត្តហ្នឹងវាតិចដែរមានរឿងអីហ្នឹងគឺថាមិនចង់ឲ្យវាខឹងត្រឡប់តតតងអីអញ្ចឹងហ្នឹងស្ដាប់មកខ្ញុំស្ដាប់លឺអញ្ចឹងហ្មងសេមអស់ហើយប៉ុន្តែបើសិនជាហុតរិទ្ធសាអាចរស់នៅដោយភាកតិចមិនសូវខឹងមិនសួរសំណួរហ្នឹងឯង ហ្នឹងទទួលស្គាល់ទេពេលខឹងខ្លាំងគឺជាទុកលំបាកផ្លូវចិត្តហ្នឹងយើងខ្លាចតែភ្លើងនរកភ្លើងអីណាប៉ុន្តែព្រះអង្គថាភ្លើងស្មើដោយទោសៈលោភៈរាគៈហ្នឹងមិនមែនទេទោសៈគិនី ទោសកិនីអគិអគិនឹងភ្លើងអគិទៅទោសកិទោសកិនឹងគឺភ្លើងទោសនៅក្នុងអតិតតបរិយាយសោតព្រះអង្គសម្ដែងអំពីរបស់ក្តៅរបស់ក្តៅអតិតតហ្នឹងប្រែថាក្តៅដូចព្រះអាទិត្យព្រះអាទិត្យហ្នឹងគឺព្រះក្តៅទេអត់ដឹងថាអាទិត្យប្រែថាម៉េច អាទិត្យអាទិត្យហ្នឹងតិចណាស់ឈ្មោះទឹកទៅខឹងខ្ញុំហៅអញ្ចឹងប៉ុន្តែហៅអាទិត្យទៅទេអញ្ចឹងទៅវាដូចជាមិនសំណំយើងដាក់ថាព្រះអាទិត្យប៉ុន្តែពាក្យថាអាទិត្យហ្នឹងប្រែថាក្តៅហ្នឹងហើយព្រះអាទិត្យព្រះអាទិត្យហ្នឹងប្រែថាព្រះក្តៅដែលដឹងព្រះអាទិត្យប្រែថាម៉េចព្រះអាទិត្យប្រែថាព្រះក្តៅព្រះក្តៅជាងគេគឺ ព្រះអាទិត្យនឹងមិនមែនព្រះច័ន្ទមិនមែនព្រះអង្គារទេគឺព្រះអាទិត្យគឺព្រះក្តៅឯហ្នឹង ហើយខ្ញុំមុននឹង ទៅឆ្លើយខ្ញុំរៀបរាប់បន្តិចសិនពីពាក្យប៉ុនរបស់ក្តៅពោះខឹងហ្នឹងក្តៅចិត្តហ្នឹងមិនតិចទេតិចវាមិនខឹងទេ ផងថាភ្នែកជារបស់ក្តៅភ្នែកយើងណាជារបស់ក្តៅចក្ខុងអាទិត្យតាំងភ្នែកជារបស់ក្តៅហើយបានសួរទៀតគេណាអាទិត្យតាំងតើវាក្តៅព្រោះអ្វីទោសកិនីរោគ រាគៈគិនីមោហៈគិនីអាទិត្តវសេណៈក្តៅដោយអំណាចរាគៈទោសៈមោហៈក្តៅអញ្ចឹងណាក្តៅដោយសារមានរាគៈទោសៈមោហៈនឹងសោតាំងអាទិត្តាំងសោតាអាទិត្តាត្រជាជារបស់ក្តៅឆៃសនិត អរគុណណាស់លោកគ្រូដែលបានលះបង់ពេលវេលាផ្ទាល់ខ្លួនសម្រាប់ការអប់រំព្រះធម៌ពិតមួយនេះបើទោះជាមានគេស្ដីថាក៏លោកគ្រូមិនបានបោះបង់កិច្ចដ៏សំខាន់មួយនេះ
bạn xa thụ ô quân xa mẹp cả dù khơi anh thà cạnh ca nghề mùi năng lộ bần to tiết hốt rẽ xa sở lãnh ở xa xa khmai ở chmô chẳng hốt rẽ xa sở lãnh ở xa xa khmai chứ chmô lúc rút tay dân trâu thơ đôi mặt đách đâm bấy cùng áo chặt khấn xong lúc rút chui bỏ sài phòng đáp bản năng máu có khởi tha dân cục cường chặt đập bàn cái nhé chẳng dân mệt khăn nghe dân chuyên cá cứ thể dân khăn kê khăn ai lô la nôn nang sai sinh thọp lơ kê ấy cứ thể dân khăn tạm bên dân ngọt khăn nè dân sau dân chặt dân nè đôi chị hột rẽ xá có phong tà rô cần lưu thả thơ mấy có mọi việc khẩn chẳng bên đây thả mấy nè đây tha dân mình miền ẩm nại lời chặt tế cứ chặt miền nại lời dân hai tạm bất hột rẽ xá ọt tròn khăn này mình đấy sầm nua nó cứ sầm nua ọt tròn ở chặt nó chập khăn này chọn ở chặt nâng về từ chẹt đai mẹ rừng ấy nâng cứ thầm chọn ở việc khăn từ lọt tọt tôn ảnh chẳng hay nâng sẽ đạp móng nhưng sẽ đạp lư chân móng á xem ó hết vấn đề bà sân chia hột rẽ xa ai ru hà nâu đầy phía tự chạm sau khắc mân xua dần nôn năng ấy hãy khăn dịch tục hay nhé năng ấy tôi tuôn xoá lấy bê khăn khăn cứ dịch tục lùm bạp lâu chất á năng ấy dân khai ta phương nó ruộng phương ấy nào bần bọn tha phương xa mà đòi tô sạc lô phẹ rìa kẹn nó mình miền đề tô sạc kì nìa tô sạc kì nìa à kì nó phương à kì á và là tô sạc kì tô sạc kì nó cứ phương tô sạc nơi khăn ông à tất tập bò rìa dạ sốt bọn xâm đại âm pi rồi bọc đầu bọc đầu tất tạng phải tha cái đầu đối với hạt tất bảy hạt tất nó cứ bảy cái đầu thế ở đằng thà tất phải tham mạnh à tất nữa tức là nói chung một tất nó không hiểm hai hơn chẳng phần hai a tất tất tê chẳng tốt với đôi chưa mình sẽ nắm dân đã thà bảy a tất phần bảy thà a tất tạng nó phải tha cái đầu này bảy hạt tất nó phải là bảy cái đầu đại đăng bệ tịnh bệ tham ái chứ bệ tịnh bệ đạo bệ cái đạo chuyện kế cứ bệ tịnh năng mệnh bệ chan mệnh bệ ông kia đây cứ bệ tịnh cứ bệ cái đạo ấy nào hay chấm môn năng từ chlai ñom rieb rom tik san vi pẹp pon robos kdau pu khăng nung kdau chất á mên tịch tê tịch vi m khăng ê bọng tha phneik chi robos kdau phneik jeung nó chi robos kdau chak khong a tịt tăng phneik chi robos kdau ai bàn xua thì là kề nè a tật tăng tao về cái đau pru hở vây tô sắc kini ro ria kẹt kini mo hắc kini a tật tao về xe nè cái đau đòi ẩm nai ria kẹt tô sắc mo hạ cái đau chẳng đó cái đau đi xa miến ria kẹt tô sắc mo hạ nên sau tăng a tật tăng sau ta a tật ta tự chia chia rõ bỏ cái đau kê nà á tất ta cái đau pru hào vây rìa kẹt kì nia tô sắc kì nia á tất ta vơ xê nàng cái đau đôi ẩm nai rìa kẹt tô sắc mô hạ cái đau đôi ẩm nai phương cứ rìa kẹt phương cứ tô sắc phương cứ mô hạ cái đau mê nọt tam phânê khơi là bỏ na chỉ ti cọp chết
cà rìa kẹ cái đào ấy cái đào đấy tại cái đào đời rìa kẹ vì chụp bẹ nắng phơi đấy là chụp bẹ cho đòn bàn đúng không ạ khởi là bọn nam mình chỉ ti cọp chết cà cà khăn cào cái đào ấy cái đào lư chân đấy lư là bọn na chỉ ti cọp chết cái đào tại dân tháng sờ bài chết na à sờ bài chết nắng cho chụp bẹ nắng cái đào đài phần cái đào đời rìa kẹ cái đau là hốt đau dương cái trôi trong ba này nó nồng nghiêm này nè đây sầm lên mình chỉ ti pin chất tới sầm lên mình vừa rua đứa con sao chấm ọ lọ lơi chê về chào ấy tới cái đau tiệt cái đau đời ấy cái đau đói tô sạc kì nè lớn cứ tô sạc bên dương chỉ lõm tham ở bị cái chế nhom đó thế tô sạc kì nè đời phơi càng khăn ông thế chẳng mà cha sầm nú bất chứ mình trong ban chất khăn cao đứng tề mình trong chạp khăn tề thấy thơ mấy ở về chạp bạt khăn nó chẳng xua thật khăn sẽ kê dướng rồi có chỉ chất khăn nâng chỉ chất khăn hay tiếng chất khăn dân trong ban bằng với màu hay đầm bay bần sạp chất khăn nắng thở thơ mách vừa tôi ta riêng bị chất nắng ảnh sở rộng mất tôi ta riêng riêng nói khơi ta chất nắng việc cao lần chân và chiếm bàn chân với mau bị ấy rồi nè bạn khơi ta ô mau bị thô tiếng lái cao bị bị chạy ở ta vì muốn màn đời xa ta anh khăn nè để khăn khăn nó cứ anh khăn anh đang về bậc cài anh đang về che anh đang về cho đứa có cái tha anh à, anh khăng anh bậc cài nó có về tôi chất về on chất về khăng đứa có khuôn anh nhưng chất đại thật khuôn anh on on nó kê về mơ nghe nó có khăng có on cái nữa mau bị miếng khuôn này chất tập bậc cam vô rúp vô chất vô chất tập sắc nó mà thôi chỉ khuôn anh khuôn anh khuôn anh khuôn anh khuôn anh miền kê miền anh đang hay mô tả vùng vế không xong xa rồi vọt nó vẫn là bê dừng dây trong khi nè trong tranh khi nè chạc thạc luôn ai khoản ba thạc mình khoản ba ấy tới vùng vế nó không nông xong xa rồi vọt nó hay xưa thật sẽ chứ xong xa rồi vọt đăng dưỡng cả nành dây bị xong xa rồi vọt nó còn lập màu nào nó à nâng có về chuyện chẳng ấy bàn tay tua xong xa rồi vọt bật bật cót á cứ thua cả luật nó ngay chất chết được sắc rụp đôi bờ cao được lột năng ấy chúa thật song xa rồi vọt đạn mình nên thao việc vơl cao vơl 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 tao là hột chẳng à chất chết được sắc rụp năng ấy tao là ruồi pia năng bạn mua là ruồi pì vọt đạn được pia nó bạn ruồi pì vọt đạn hay say chỉ tu vọt đạn chất chết được sắc rụp năng ấy chỉ tu vọt đạn được pia tự mình chỉ vọt đạn tì bấm phật này vọt đạn nên hot nữa, dùng cọp côn cái lá luôn ấy nó bị hot á, thì hot đôi chỉ cái sự sao dùng không niêm chỉ ấy đang khẩn khẩn phải yết đầm bay không cường à kết để vô cái chmu nó cũng bị hot nữa, khai bị lên ban là o lên ban cái từ tu score lấy tiền nó cũng bị hot, cái việc cái đáy á, phải hot chụp bẹ nè cái chmu nó, mình tha tôi là cái chê cái bà áp bản hot đấy nè à cái thật sao nó có hot đấy hot trâu riệp ấy ya bọt giang mạch đầm bay để xa cái tử vô kê chứ mua nó thơ thơ đôi kê đôi ái khoai bị bắt bong cái tử vô anh chơi cho giấy bị giặt sọc khốp đầm bay ấy đầm bay có mọi bị bắt à kê chứ mà cái tử vô nó to từ quên vậy chẳng thơ hot nó là xa đó đại dân khơi thật hot nó khơi là luôn ái bàn mình đó nè ngay miền tây tê cái nông lộng đấy à bàn ấy cứ hot nè ngay cứ bàn là hot nè áo bàn ấy mình hot bàn lán hot hưởng lán thầu trả sáng thầu sờ vệ thầu bằng pôn bàn này tiệt bàn và pôn hot đấy hot hưởng và pôn không chợ bàn côn hot hưởng côn bạn tè muối hot tè muối bạn tè phí hot tè phí này tích thác nhầm dây chân tới
mình về chân trong cái kiểu rô xì mình thầm mình tới rô tới bộ chỉ biết chỉ một là bua thầu tờ rô chẳng ấy phần là đến dây thôi nó còn mọi dương quay những hướng bán đúng không hàng quay dương bán là dương chua nên dương cặp chạy cái đúng không rô là bò máu đầm bay tờ rô hả ta đầm bay tờ đọt xe ai nhà hai còn mọi việc của bà bê cho vẫn nâng ta phần là dương plate máu dương bàn tới cứ từ chua mua à ba nâng tới là hô đó là pull cho môi nâng ba nó sọc cặp hiệp qua lên cất đấy mình nẹt khác sọc cặp hiệp qua lên cất đấy thôi cá giúp ngay ôi ta rương ban lôi chờ nó té lăng pi bay á con nọ ban đây chứ đó sọc cặp hiệp tất đây một pe đó chẳng mình pe cái mũi cái thang ca để dừng cỏ dừng khom rồi lôi chỉ còn phở cà nghe còi mò bật nào bàn mô tô bàn mô tô bật nào bàn lan bật nào bàn lan ấy ở bàn tầm nơp độ bàn lan tầm nơp ấy sập tới cái ao chỉ còn vịnh cái ao đào vịnh mà chỉ chấm thôi tầm nôm phải em chư á chỉ lan với đặt cái ao chỉ còn cái ao đào vịnh như vậy đó thế nhé tiệt chẳng đây thua vì là bắn nà này trong khỏi ban đến tới đây khởi pet chẳng nó click thay xa số cục hiệp của mình này rồi Steve Jobs á thà cột an sập hầu tràn vận tài cột click an sập hầu mỗi cứ sập hầu số cục hiệp click bây giờ đường số cục hiệp như ngay số cục hiệp chỉ liệt và xa lâu vơi mà sầm nô với thà thơ mấy cái mọi khắng vì tôi là sắc xa chất nó lại khơi ta chất khăn nó chỉ chất về mền dương nên hay bờ nâu ta chất nó chỉ dương chất nó chỉ ánh biết thâu ta khắc nó chẳng nâng tục bẻ khăn trên bị anh mệnh bán rùa tu và can thật anh nó ngay để chỉ bà chai ở khăn nó bà chai ở on chất nó chắc mà sắc xa thô ẩm bí anh đi chăng tục hăng ảnh à ta sắc xa bị bò ra mắt đầm bay bò bay thiệt thô nó ở từ mùi mùi khơi chỉ thiệt khơi lưu chỉ thiệt lưu xê về mền dương tòa sẽ tệ nâng về reflect lươn chẳng á bàn là chất khắng nâng về mình sâu rốt màu mục dương cho bò dương nó tập can thay anh khởi anh lư anh thông khẩn anh đăng ruột chết anh đăng cái đau để chết anh đăng rương rau tầng ọt sất tại anh chẳng bao vì vô thô tầng ọt chị anh đòi ổ bà tiền hói sẽ cái đấy tục về trâu tầm miền vì bò lưng thầm mạch tam chật khăn trong style tu vương tỏ hai chào đây này định tục đập bì con nâng tăng bì chia thì tục chỉ đi tục mà là nạ tục tư là hô tư trong khỏi nâng sẽ đây tục sọc rút bài giang tầng ọt sở rộp trong cõi và ông tha sẵn khách tê nạp bánh cho ba tê nạc hành thiết tục hà sẽ đây tục nà nà tầng ớt sở rộp máu cứ mau tập bịp dịch đây bạc cánh nâng tu bạc cánh nâng á nè ô ba tê nạc hành nâng rù bô ba tê nạc hành bạc cánh nâng rù nâng tha chỉ khuôn dương rù bỏ dương về tầng ô ba tê nạc hành bạc cánh nâng ca soi ở rộm sọc tục rồi có thòm ở đá nâng tha chỉ dương nạ soi sọc soi tục thầy chỉ khuôn dương chỉ là bỏ dương đang tua và can đang ấy chỉ mua là hẹn để tục sau cục rương là ngon lắm chẳng bàn hẹn đấy bàn là bàn prehariya chẳng lái lộ ở miền pi về đi ở miền cẩm đông cung cuôn ấy tụ bay miền kỳ lai nó so class so ta ấy lang tới lúc bàn là chặt miền pi nó ở miền này ở miền cẩm đông cung cuôn ấy là nên là nấu ở đây đời xa ấy đời xa vì ắt khơi thay chỉ xa chỉ bộc cul lúc khơi trầm thay chỉ thiết và bật tư vân tít tít tư làm tít tít tư làm tít tít tư lật bát rồi lúc mơ khơi sạt lộ dương đang chạy đôi nó lừa xe pien mũi chô lừa xe pien mũi xe pien nó về vừa lột rồi chua ha khơi chẳng á ai dương khơi mà nữ chô nó lừa xe pien nó vừa thẹt có đúc vừa thẹt có đúc vừa thẹt có đúc đang tôi khăng tôi chân nay là mạnh đấy mà nâng một vòng vòng rồi cái đây slap ở trong á thấy nhé đang chẳng chẳng chỉ dục bò bọc nhóm sầm ao mà cha sầm nô nâng riêng ông pi chặt khăng nâng chỉ chặt rồi còn chỉ dường hay đầm bay châu tự vô rừng nâng chấp bác cứ riêng là bị thòm nâng ai nhận miền
mê riêng ấy ở school chất cho bà chương riêng à bị thòm để hay có mơ nghe à bị thòm nó có mơ nghe tha riêng tình tình chơi hai riêng xa mơ đâu bị chạp chết nhưng mà nó mô tình liền á ai bà nhà xe hình khá bà nế có mơ nghe bà nhà nhiên bà bà bột ở sao miền mà nuôi cho ra đen vần nè ô tô mì nhóm xôm xuống muối lục rú ta cá đa lòng quý sẽ đạp lục tế sná bất chế bàn bôn từ chế kroi mên rử tế bà con tế sẽ đạp vô đôi mình bàn ạ nó vọt muối vinh tiết ta cá sang bôn của sol phol đol chế kroi đai rử ớt hơi miên lệ khả nạ bẹp nạ khả mên tên tư vì sai rồi bỏ dưỡng mình men chia vì sai đăng rương chiết mục chiết cầu tề chẳng vì sai bỏ dở là chia bật thuật chôn hai mình men hình như chặt nắng mình men chia vì sai kịch rương chiết mục chiết cầu tề vì chia vì sai rồi bỏ nẹt ra đăng vì sai rồi bỏ nẹt bàn chiên chẳng hỡi bàn chia thô đại dân cọp bay ạ nó vọt nó cứ thô đại dân phần bàn đôi clip mùi nhầm dây cũng họ ngày mình dân thả tớ môn nâng prea xa mà xa mô bà nó phiền tớ nâng bỏ ấn đâm ôi xa vẹ rư cơ dân từng ọc nếu nó dốt ở vấy chỉ tì bân tì rửa lực bỏ ấn ở dốt luôn ai chỉ tì bân tì rửa lực ở dốt thô chỉ tì bân tì rửa lực ai thô đại tì bân tì rửa lực nó cứ thô ba chữ bọn nâng mến thô chết mốc chết cầu tì đôi những bị cay, bị về tình yêu, bị chết, bị thua, đây mà sầm nôm khuôn dương hòa ngay nâng tiệt, hay là bỏ buồn nâng á, cay về tình yêu chết thua nâng á, mình men cay về tình yêu chết thua mà sầm mình té, mình men về tình yêu cay chết thua ai té, mình men cay về tình yêu chết thua mau môn té. Mình men cái về tình này chặt thô màu cầu tệ cứ cái về tình này chặt thô ấy lâu ní khẳng nạ ní đôi chỉ mơ chặt chứ mình men mơ chặt khẳng nạ mà màu môn tế mình men mơ chặt mà màu tiết tế vì cát ấy dùng đăng thế cứ ôi mơ ở lâu đã bị cầm phong sấy ở đăng thả nâng mà bây giờ mơ rú bắt đầu lờ rú bắt đầu nâng men bạc phân này ở lâu khơi rụm sao mình thế ai men tiền thì chị ở lâu lư sầm lên mà mau ông tiết đại viên mình toàn cao nốt tê chẳng thua đại chỉ ti pưng ti rồi lực rồi bỏ dướng cứ thua đại cùng phong prakot chuyện sai nó không chỉ vứt rồi bỏ dướng men nó không có pi mình men nơi ai nà khóc pi chỉ vứt rồi bỏ dướng còn đại dướng trời cá sắc xa cùng pi để cá chỉ ru bổ muốn vô mà ăn nó vót ở nắng ăn nó vót thua đại cùng phong prakot nằng cứ thua đại cá pi bách chạy nè ngay, phần tai cá này về mình men anh yul srul tê, nấu pel để yul thô cá pi bạch chay hái, riêng chiết mục chiết cào dương mình bàn tới co về mình ngon tiệt đài, vì pru yul pi bạch chay, đôi khnhiê nâng kệ ai sman bàn, kỳ thưa cá chia co bàn thả, yun ho đã sang phần năng về vơi phần năng chung, viên nâng ai ho bàn phẩm màn màu, chẳng phẩm màn màu tiết anh à cuột đấy, thả chi anh à cuột còn ta à na cuột nô kì trời chân này bị bạch cho bọn tư vì ọt ách hư à na cuột môn đai mình toàn thơ bạch cho bọn tư tại dương thơ bọn rõ ngay dương sạp thô cái đây dương chô bọn cái đây dương kích à na cuột môn bạch cho bọn mình đây thả kích cô đau môn trên tầng nào thấy nhé cả na dương kích cô đau môn trên tầng nào dương nâng ngon mùi chỉ vật ta cả lại nâng xây tư nó dương nâng ngon mà chỉ vật ta chiết cầu nâng say tư nó nâng ngon mùi chỉ vật ta khi nhom anh à cốt tư giang mạch tư nó vui nâng ngon mùi chỉ vật vui mình che ruồi bị ngon thế con tai bờ bờ đau bị ba triệu bòn tư anh à cốt còn tai chỉ cổ đỡ tại ruộng đại bờ đau sầm khánh cứ ba triệu bòn từng bung thôi ấy thế nhé
anh nó chỉ phải lời để bắt bắt riêng chẳng á. Dương vập màu cắt chết nà nà ôi chân chân chê. Mình mình vị thi nà bạc để bắt thua bạc cho bọn nóng. Mình lử. Tam rôn bọn nóng. Ua chây mà bật tuôn là nghe nóng sẽ đạp mớ bầm chết cầu. Rư bầm rô si miên bàn chết nâng. Từ phâu cục ôi miên lan. Từ a cà sử dân ôi miên dôn hò. Ôi xa cái này ọt bán á. Làm toàn tư phân á. Sẽ tới rương apply ọt bán. Từ tam tực ôi miên ở ô bò. Ừ. Ừ xa ở miên ở trạ tùa. Chứ là thá. Ôi ta chuôn chuôn. Thế ôi bò ta đá khả lăng phơ rôn chạy nè. Thế ta miên ở trạ tùa xấy. Đôi nè xua xua nhầm mình thà cho bò dô lhoi mình ạ nó vọt. Anh nâng cần dô tam bia nè. Thôi nè mình chăm bạch. Dô lhoi ban tự ạ nó vọt đi. Mấy nè. À dô lhoi mình ạ nó vọt nâng mình đây thảo về ọt dô. Chẳng á. Cho dô lhoi xảy. Dô lhoi cái thà mùi pi bay. Cái thà mùi pi bay nâng. Bạn ạ không mùi pi bay xảy về ọt đăng đi. Rước là lúc tê xin thà xong khá tật. Thôi tầng lái mình tiếng. Dô lọt, dô lọt đắc vì ở tiếng thì ở đằng á. Bần xây kế mình tiếng. Dô lọt tập biệt. Chẳng á, à dô lọt mình thơ nâng bên đây thầy dô lọt tập biệt. Vì ở dô lọt sập hiệu vẹt. À ní bệnh đôi chỉ thà dương cùng phung khliên. Ấy, sẽ đạp kê này dây thà. À, nếu khả năng đồn nâng miền tật. Vô lệ, vô lệ ta, lưu cái thai nóng đấu với nguyên tực. Vâng là phương mây ở ban tực phát với ở đăng. Cái thai phụ đàm đăng ban ấy phụ. Cái thai vô bà thao, cái thai vô bà thao tổ phụ, phần đăng bà thao nó sẽ ấy. Phụ nó cứ đạo với ở bài, phần đăng đạo là mạch. Với trăm tập bịa chẳng á. Còn tại, bà sân chỉ vì vô đo chùm rơ này ca phô nữa. Vì không nên chăm bình na vô sân tổ thơ ở mạch tế. Mọc bị ọt vô lưng lắm không? À, đạp. Còn tại vô. Đạp vô tại mình ăn ở vọt. À, không nên vô lưng tế. Rồi sân bờ vô. Vì chỉ bà cháy đỏ khả nê. Chẳng bàn, bàn lùm đạp nâng. Vì bà cháy đó khá nè mong mến mến nè nà thơ vớ rư mân thơ rè. Nâng à. Mến mến nè nà thơ vớ rư mân thơ tê. Ôi ta việc cao trâu á vì chì bà cháy đó khá nè. Bà rì giác. Chì bà cháy ôi cao bà đề bạc. Mến nè nà chong thơ vớ nè nà mân chong thơ vớ. Hay đó là bà đề bạc trâu nâng. Vì chứ bà cháy ở các ca sầm rạch mẹ phò rồi có bạc để về. Vân bạc rồi. Bạc để giặt đến cứ bạc để giặt trâu á. Sắc xa trâu. Sắc xa trâu vì chứ bà cháy ở bà để bạc trâu. Ất mên tha nà nà riêng hay ất bà để bạc ả nâng mau bì riêng nâng về ất dôl. Hay rứ có riêng nâng về ất trâu. Nâng này. Đôi dựng đăng thật nông bài miên chân năng chân á. Đăng thật liên hết đăng thật nông bài miên chân năng miên mà hộp là ơ đấy. Thế ọt hộp là mạch. Thế mà bị ọt đăng. Lưu là cái thà. Tại ở chế ba thế. Bởi chế ba hai việc mình bị nà liên hết đăng thật năng cho nông nâng miên bài miên mà hộp hay mình bảo hộp thế. Vì không biết thế. Tại mà bị đăng việc đăng thật trực sự đầy. Vì ọt đăng khả năng là chăm tức đây thật nông chân năng miền bài nông chân năng miền mà hộp bán biếm đăng hộp xây vào đăng bài xây bài đăng xây vào đôi song khá là thua song khá là thua mình tiếng nó đăng song khá xây vào mình tiếng nó sẽ đăng đây thật tí cho bị chạm tí cho bị bài luôn chứ anh đăng mến đăng thua nâng tê đăng song khá rồi thua mình tiếng vì tôi là đăng đoan dập hiệu vẹn đây cầm phong cá rồi lốt bẩn to khuôn lươn dặn nhất.
đây cầu về prai đây nó bài thà dân chộp với chộp lan cầu về prai đây mình sẽ tục bàn mỏ này cứ việc cắt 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 lươn chiêng à vị là tí nó rập liền đòn đăng thà chỉ vận đấy cầm phong tại vì vót tờ rô sẽ cái đây on tờ rái nâng đăng là biết đối thà dướng đâu có nông nó có nông à lan đại cổ phong đặt cho cô đấy lệ chua chẳng ấy đăng luôn thà lan cổ phong lệ chua chẳng ấy đăng hai thập người đây đăng chữ ba chẳng hai luôn ai nó không lan chẳng ạ đăng là biết chẳng ấy đăng hai thập người đây thập người và cao tê vì miên ta lụ ắt đăng lụ nó không đầm nê ạ à, vị trí với ắt đăng à miên ta ắt đăng thế để mình phải bật để mình phải để bàn nó tại bật đăng về không miền Nam mình phải bật thế đăng trứ chả đăng hai à vô hai mình phải để bàn á anh đang chăm tập bịa nè tại bản nhá về mình vô đào sập hiệu vậy để bọn sân tay như nè alo đôi chia cao để bẹp rom po đi sát bẹp rom po đi sát nưng anh đặt tập chiết tập bọt tập bột cao chỉ châu tại ba miền nục ai miền mật sầm lánh nhất cứ khẽ để ca smon chenang bật nè phơ chenang khẽ để ca smon chenang nắng quạt giờ đây bộc cô tiệt vận tài đây bộc cô bỏ ông bản đăng thế nè bộc bột bản đăng thế môn pe đèl cọt vô cho ba nơi bật thua cọt miền trong thì chưa bộc bột đấy hot thế khẽ để ca smon chenang nắng nằm cọt từ nằm mấy cầm từ đây mau từ từ bọn đâu chết bạc cá ơi mình đâu chăng ai vậy na sầm lạnh smart smart chết sầm lạnh smart smart chết hà sầm lạnh chết á mực phe nâng về mực phe smart smart chết hai mấy cầm từ đây phần nào ruột bái nằm từ ngủ tức nư sạch bọc khả rồi này nư chết vọt và bột cả sập bạc khả năng mềm và bột dưỡng và bột mồn và nó cho thì bán nó ngả tay thì chết rồi bó rồi xa mà xa bột dưỡng nâng ở miền nẹ prap thả lư đạch ra ẩn chẳng nhầm ai chỉ miền bánh hà mèn ở miền nẹ tha cho bác là ồ đại chẳng chẳng mách nó chẳng mấy cơ chẳng đo màu này và đo về đo về là ngủ tật hói cổ phong đã trôn sọ ấy chẳng thứ dịp liệt sụp bột chuyện chuyện đàm đi rồi còn đi nó cứ sỉ nhè nhai chẳng có tiền có bùa hay mình tốt tiền có bột từ là có bột nó chết năng tôm plate á tôm plate ót tớ tiền phải lấy đáy tiền sọ có ba mà ngày nó ô tôi chụp có bột tôi là bán nó ô chẳng thớ châu tệ ba miền nó mới cứ thấy cho sầm lạnh anh ấy còn mày mày vậy hai mình tơ tiên sụp bột tiên ai alo tiên sợ các ba lên tiên tơ mà đòn thế vì miên riêng ấy mình chưa thành trong này anh từ chùa sụp bột nùng à là trắng ta nè từ mà nước sao mai đám của rupee ở thật tham tới cứ từ đó tôi sẽ đáp thôi bây giờ mà xem một cái sự bạn nô bơ được đáp tôi với bờ ruột với yol cho chết á yol nó cứ thô đành dây cái chữ vẫn nó đôi yol tôi luôn tôi thoại công một bộ vì muốn nó ăn được chết đấy có prap mất phe tham mày
tâm lành à nè o côn khăng nè đang là anh tiên các bà dương máu nè bao nè anh mình ban phơ đoan mà lần tê nhóm mình ai score ruột chết và thua chân tê mình nêu xâm lãnh xmọc xmọ chết chô nè tự lọc tự bình chó mình chẳng nghe nhóm dù lần này hỏi nhóm mình tự lọc tự bình tê nhóm nâng sống hạ nâng nhạt buộc nông xâm nạ vệ xa mà xâm phụt hỏi kể đề ca xâm môn chân năng này nó có bạn bà đạp thả ơ xâm lãnh nê cổ chạy đẹp lạ nằm mô tình yê ca tăng chật bọt nẹ còn tại khá nhóm miên mặt đài chá cục chá trâu mơ thai nhóm trâu tà lọp tờ mơ cọt bình à lớp xâm chân bà chạy rư nâng thả môn nâng bẩn tịch à, môn nâng bẩn tịch để môn nâng dôl bà thô bật đúng không ạ còn ta chuộc bà phụ nó còn chong này chong tê chúng ta nè, có đàn đà yul phlem luôn đột phai ngôn của ông hay sông bùa tiệt, tận nát để cho thì ba mình núp thải yul hay trâu để thưa rước ở yul hay co mình chọn thưa việc ớt đi, ôi tại yul bứt việc chia ra bứt việc cao ai mà giang hơi, chẳng á, nên là miên mình núp cho nó nè, để đáp thôi yul hay lẹ bong ẩm bơ kho năng cứ tha, việc không miên bị nào ớt lẹ thì ôi tại yul bà chả yul hay ọt lên thay yul về ọt bà chúng lợi thì họ mùi tiệt nếu không mê đây mình score phù hạ xê rập bứa xâm call thả phù hạ xê rập bứa nâng chỉ bật đạp lên vô mà rung co lên chẳng tới hai phù hạ xê rập bứa về rung co hay bị bảo vệ hồ thật chặt chẳng ạ ấy không ấy về sở bài chất về khơi cả la xa chẳng tới sở bài chất về dưỡng cho đập rạp thả cùng lên và giặt chặt ngọt và cái nêu bên mình đăng nêu bên mình đăng dưỡng từ vô chánh khăn tiết ủ tiêu hoa môi tiết em thọc lực nhật rương ca bồ để sát từ chuỳnh trọc chăng ngài hay bài xâm tứ từ pram rồi nè tập về có nó tất cả dạng cái này pram rồi đường nó về miền dạng cái này men men là nó cầm xuôi không nhưng cái này lực chiều tia hò tập về bài sầm tư tới có mà nè tiền phần tiền cái đá hai tới từ từ nó có mùi nó dạng cái này pram rồi nó cái đắng của cái nè phơ chu ở việc bài sầm tư ấy cái tiêm cái thơ vô khó ôm tự đoan tơ cái vô chân ăn tự liêng cái vô khó ao tự bao phơ là biếp đôi sợi trái miên bắt đây để thả bắt đây tự chuông bắt hay nơi chăm bắt đây chẳng á miên bắt đẹp cái mùi mùi riêng riêng luôn đó bê nẹ tầng ọc nè mò heo hót nó cười cái nằm tự lên đẹp cái riêng riêng luôn mùi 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 bắt nằm môn nằm nằm nẹ tầng ọc nè mò ạ bắt đây môn để chạp bà nó vô tự chọn tục nồng rung phân nồng môn đường si ở đây môn hồ ở đây thay bàn sần kỳ chạp đấy si môn bàn ở đây thay ở đây đâu mà chẳng kỳ vô ở đây môn môn tụ tròn tụ nồng kỳ hiệp nồng đáp về prea brompo rì sạt đại chìm mê chìm nuôi nắng á mà được chạp có thao viên mình cua chai đòn đòn mà lần thì à mấy cô khne anh pram rồi nè ai miền sài sài quay bài sam sập một cây đây ở đây miền bắc đây hơi đây tụ bạt tầng oan nông hơi tôi chỉ trâu trâu khne chập mẹ tổng vo tha bắc đây trong tàu du hơi bờ nè bon mình khóc to thế phơi bắc đây nhom tàu khốp ta khne chẳng vừa nghe về hỏi vừa sọc vừa sưu mấy nó bắn thay vì nghề về chết kết nó từng oan nó bứt cho mình nu men rồi co mạch mình nu miên là bách rồi co giờ mạch toàn song say thay chỉ say và cót bắn là mình tục trận về giúp để phơi để mình lụa
Đây mình lụa bàn put vừa đây lụa vừa sầm mọc ấy chẳng thế buồn nó kì mơ kì tè mơ kì kè mơ hoặc hoặc ngợp chẳng tới cả cái ngợp tích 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 cái tụt đạt kia kì tàu đào phốt tập bì tè tàu nóng khoai dự dựa cái này bàn bàn nà này thì nóm cái này đào tàu bàm rồi nè nóng tới nông của hiệp nông đài thì chọn vào đây môn kê nông ai bồ sản nế ọt đạt nà nà tê khoai bì bà ờ chẳng lộp tàu mơ mà nè ai đó lộp mơ mà nè ai khôn dạ khẩn này nâng á tôi chập độ co đây muốn nóng quách tập bìa các bà cọc cọc được lại bà ôm chứ xua tha tao nâu chọp chùm vẹn nâng xây xa nâng tì đấy đã đăng thả nâng chỉ dạ cả này cả là luôn chứ đăng dáng à vô đăng cho ba chứ á nơi thọ tê tại bờ lư kê giấy với chỉ rương mùi xe tờ lọc với rút rút tổ đàn lại tổng ọc nè thảm mên bọc phôn dương tê vơi mên xây xa tê vơi dạ cả này tê dạ cả này tê mên xây xa tê cùng nâu nọ à pro môn môn nó kỳ si o hay mấy nhọ là ngày cao cái ban pro mấy kỳ si dương hỏi là ngày nẹ tiếng pram rồi nâng ấy srop cùm nứt tam mê sầm pơ nê sầm pơ nó tại pi rồi ha sầm nẹ thế pro kỳ kích vi cha na tha kỳ vai dương mê dương đa dễ khỏi đấy có từ tạm đi rồi ha sầm nẹ tiền nó đó màu bị chọn tục tiền nữa anh chị một pro chẳng ở tới hả tới cho mày rất kịch luôn ban tập đi rồi ha sầm nẹ chẳng mà nu chẳng bay nó bên bay cầm muối khơi tỏ muối màu này giấy vô sọp tám hay muối tiết mình vô sọp tám chẳng và thua đôi khả niên chẳng đài. Nè để bàn khơi to là vì ớt sầm khan thật. Cua thua rưu mình thua thế. Ôi ta vô to đôi nê sầm bơ từ khơi dạ năng chẳng ạ. À. Xong khá rồi thua tặng lại. Nếu không chỉ vứt bỏ dân bởi dân vô vì mình đăng tha. Thử mình thua là mạch. Bao vì vô ta hỏi. Đôi, đôi nê sầm bơ năng chẳng ạ. À. Nê sầm bơ năng. Mà năng thả ôi cột nâu đồng ọ tiết là mách. Ba cột khơi cho bà ta hỏi. Nhưng chồng phải chạy ta năng. Chắc mà nhóm chồng ta lọc một bịa khẳng đào vinh thả. Dô lắm. Dô lấy ọt ạ nó vọt bằng dô lấy kê. Dô lấy kê. Dô lấy bịa năng. Đôi bà nó pram rồi nè anh sẽ đạp bà to năng. Thấy nhé. Đạp bà to năng. Từ 8 có mân bà cột ta chưa thường sống đây. Thần thả cột lọc. Đặc nòm màu với một đài của họ ấy chẳng nữa nè. Nên ngày. Vẫn đây bắt xâm rạp nẹ khơi như toàn. Thì khọt ấy nấu đọc ngày tiết. Cũng toàn chênh tàn nào ấy. Nơi ấy. Mình nấu ấy. Mình nấu tê. Đôi dân thằng. Riêng chè đằng đài mình ạ nó vọt chè ấy kê. Chè bịa nè. Chạy tha nó. Vì ọt dôn sở phêu vẹn mình thêm. Chẳng hãy bàn chìa prea sàmà sàm bốt prao bia thạ ê hẹ bà sạc cao. Ê hẹ bà sạc cao. Ê hẹ bà nà mau. Bà sạc cao mơ. Mà mơ khuôn anh. Bọn ông này dây bị ê cả đôi. Trọc bác bà nhà mơ khuôn anh. Đôi này dây bị cai. Mên cai nà nà tê cai nà ai nâng. Nhiều khi về tận nơi mình về tận nơi anh ta cứ về tận nơi này nó sọc tục ở PK nó nhiều khi chết mình chết anh ta cứ chết là anh nó thua phụ thua xem mình đi vào nạn thua chết đám mình nên nơi không tin là thế cứ không nẹt nằng hời mơ từ ai tầm mơ khơi thấy nó tầm ọt đấy ai biết tầm ọt cao tế với khơi hời giờ đằng hơi mình tới thà đăng về một chữ bạc chẳng ai